Kampír Mising régam, sé bík amin émdak Ratul Doley, odokké bík dolung Dhakuakhana 2 nong Dimaluguri, odokké bí asolote dungai Hyderabad bolo, 2 bosor 3 bosor ko ikabong Hyderabad bolo dunamé. Odokké longko bí gísarung akoi, odokké Guwahati bolo pura aku émna bulu khobor amin, érang tani khobor amin bita akoi. Kintu supak érang tanié aipé kosto ladung. Guwahati bolo purak dokké bí, bík phone switch off dak émna bulu érang tanié aipé kosto la kabladung. Odokké kapé kason kapila switch off kason bík mobile ém doksong bom kason supak ko séko sin lubila mara. Odokké gotike loi nolu tani sém bík amin émdak Ratul Doley, bím okolé kayék dagom sin nolu sé phone number sopé phone gelam jonai bilangkong émna ngolu parong. Odokké régama sidé Ratul Doley ké nédéla awo dé. Régama bík Ratul Doley ké né ngommang ané abu aipé médíra kostola kabladung nolu tu kabegai dupé. Odokké Mising régam nolu photo sém kabegai dupé. Bím okolé kabek dagom sin sé binam phone number sopé appíngé phone gelam jonai bilangkong émna lupang gelam ngo siloké video ngém sidokolok mépé bomna médubong.